Shalom dan kita bertemu lagi di dalam program Inspirasi Belia pada minggu ini untuk topik yang kelima, penurutan adalah perkataan yang baik. Betul tak Pastor? Betul. Ya, jadi yang bersama dengan saya pada minggu ini adalah Pastor Adam. Hai. Yang bersama dengan saya untuk menjadi moderator pada minggu ini bersama dengan Belia dari Gereja Semerbak yang bersama dengan kami di studio. Jadi mari kita berkenalan dahulu dengan mereka. Hai, nama saya Dylan. Hai, saya Kinan. Hai, saya Afria. Hai, saya Ruth. Hai, saya Rachel. Baiklah, itulah tadi nama belia-belia kita yang dari Semerbak yang bersama dengan kita di studio. Jadi topik kita adalah penurutan adalah perkataan yang baik yang diambil daripada buku cerita Alkitab Daniel 1 dan buku Ellen G. White Komentari Para Nabi dan Raja bab 39. Ini adalah salah satu buku yang saya minat untuk baca. Ya, saya pun sama Pastor sebab buku Daniel merupakan buku seorang belia kan Ya, di dalam masa pembuangan. ya sangat relevan untuk kita sekarang ini. Ya, betul. Untuk kita pelajari pada minggu ini, di mana apa yang kita pelajari adalah cerita dalam Alkitab dan kita akan bahaskan yang di luar Alkitab kita tidak akan terima. Kan, Pastor? Amin. Ya, itulah tadi. Jadi, sebelum kita pergi lebih jauh untuk pelajaran kita pada minggu ini, doa pembukaan kita akan dilayangkan oleh Saudari Afria. Oke, baik kita bertutur, saya akan berdoa. Ya Tuhan Allah Bapa kami dalam kerajaan syurga, kami di sini dapat berkumpul sekali lagi dalam studio bersama dengan pengacara sini. Tuhan, kami minta turunlah Roh Suci-Mu beserta kami agar kami dapat membincangkan dan memberi pendapat kami untuk topik dalam minggu ini Tuhan. Tuhan, Engkau berkelah kami semua di sini, kami serahkan doa ini dalam nama Engkau sebagai Juru Selamat kami. Amin. Amin. Terima kasih Saudari Afria yang telah melayangkan doa pembukaan untuk kita. Baiklah, pada minggu ini kita akan mempelajari Daniel 1. Penurutan adalah perkataan yang baik. Betulkah Pastor? Penurutan adalah perkataan yang baik. Sangat betul kalau difikirkan, menurut itu adalah satu yang positif, yang sangat baik, yang saya percaya sebagai ibu bapa ataupun sesiapapun kita, kalau seseorang menurut apa yang kita katakan, itu adalah perkataan yang sangat positif. Oke, penurutan. Bagaimana pula kalau seseorang itu seorang yang jahat, tapi memberikan arahan untuk kita melakukan sesuatu yang tidak baik itu, Pastor? Oh, Adakah patut kita menurutnya ataupun tidak, Pastor? so itu Alkitab katakan kita seharusnya menjadi gentle like a dove dan wise like a serpent. Ya. Harus kita betul-betul mempertimbangkan apa yang perlu di dalam kehidupan kerohanian kita agar kita dapat menjadi penurut yang bijaksana. Oke, terima kasih. Insight ataupun kata-kata yang sangat berguna yang boleh kita renungkan dalam kehidupan kita, bagaimana kita harus bijak melakukan keputusan dalam kehidupan kita untuk menurut di mana ke jalan yang benar ataupun jalan yang salah. Jadi di sini ayat flashlight dan juga ayat kunci kita, saya mohon Pastor Adam untuk kongsikan kepada kita dan juga para penonton yang menonton program kita pada minggu ini, Pastor. Baik. Di antara anak-anak Israel yang dibawa sebagai tawanan ke Babel pada permulaan 70 tahun penawanan, itu terdapat patriot Kristen, yakini orang-orang yang benar kepada prinsip laksa baja, yang tidak mau dicemari dengan sifat mementingkan diri, tetapi yang mau menghormati Tuhan walaupun kehilangan segala sesuatu. Di negeri di mana mereka ditawan, mereka harus menggenapi rencana Tuhan dengan memberikan berkat-berkat kepada bangsa-bangsa kafir yang datang melalui pengenalan akan Yehova. Mereka harus menjadi wakil-wakilnya. Mereka tidak akan pernah menyesuaikan diri dengan para penyembah berhala. Iman mereka dan nama mereka sebagai para penyembah Tuhan yang hidup, mereka akan pertahankan sebagai suatu kehormatan yang tinggi, dan hal ini memang mereka lakukan dalam memakmurkan dan kemalangan mereka menghormati Tuhan dan Tuhan menghormati mereka. Jadi ayat kunci kita adalah di dalam buku Daniel 1 ayat 20. Dia katakan di sini, dalam tiap-tiap hal
yang memerlukan kebijaksanaan dan pengertian yang ditanyakan raja kepada mereka didapati bahawa mereka 10 kali lebih cerdas daripada semua orang berilmu dan semua ahli jampi di seluruh kerajaannya. Jadi seterusnya kita pergi kepada bahagian apa pendapat anda, saudari Afria yang akan memperkongsikan pendapat beliau. Di sini pada pendapat anda, apakah maksudnya menjadi penurut kepada apa yang Tuhan inginkan untuk hidup anda? Letakkan tanda X pada jawapan yang anda fikir benar. Di sini ada beberapa kenyataan. Yang nomor 1, ia bermaksud saya mengikuti sekumpulan peraturan dan syarat untuk mengelakkan hukuman. Yang nomor 2, ia bermaksud bahawa saya menuruti peraturan dan syarat untuk mendapatkan keselamatan. Dan nomor 3, ia bermaksud bahawa saya hidup dengan harmoni bersama dengan prinsip hukum kasih Tuhan sebagai tindak balas kepada kasih karunia dan kasih yang Tuhan telah berikan kepada kita semua. Yang mana mungkin saudari Afria boleh kongsikan pendapat beliau. Okey, pada pendapat saya akan memilih yang ketiga. Saya akan membaca lagi. Ia bermaksud bahawa saya hidup dengan harmoni dengan prinsip hukum kasih Tuhan sebagai tindak balas kepada kasih karunia dan kasih yang Tuhan telah berikan kepada kita semua. Saya tambahi lagi sini, ini mungkin kelihatan agak jelas, tetapi apabila tindakan kita menjadi tindak balas kepada kasih berbanding penurutan yang mungkin membuatkan kita diterima, perkataan penurutan menjadi kurang berbandingkan dan lebih seperti berkat. Itu pendapat saya. Baik, terima kasih saudari Afria. Jadi sekarang kita akan masuk ke dalam ringkasan cerita. Jadi saya serahkan masa ini kepada saudara Dylan untuk memberikan ringkasan cerita. Terima kasih Pastor Eden. Baiklah, dalam ringkasan inti cerita kita pada minggu ini didapati dalam buku Daniel 1 ayat 1 hingga 21. Kita dapat lihat bahawa Tuhan itu tidak diam. Dan dalam cerita ini watak utamanya adalah Daniel, bersama 3 rakannya. Siapakah 3 rakannya itu? Yaitu Sadrak, Mesak dan Abednego. Raja Nebukadnezar meminta kepala istana ketika itu untuk mencari beberapa orang muda dari orang-orang Yehuda untuk dijadikan pegawai raja. Tentu ada syaratnya. Kita lihat di dalam inti cerita apakah syarat-syaratnya. Syaratnya haruslah berperwatakan baik, tidak bercela, memahami pelbagai hikmat, juga mempunyai pengetahuan, ilmu untuk bekerja di istana raja. Mereka juga harus mengikuti pendidikan selama 3 tahun dan belajar tulisan dan bahasa orang Kasdim. Dari syarat tersebutlah terpilih mereka berempat ini, iaitu Daniel, Sadrak, Mesak dan Abednego. Tapi setelah dipilih, ia tidaklah mudah. Dapat pergumulan juga yang akan dihadapi kaitan dengan iman dan percayaannya kepada Tuhan. Daniel tekad untuk tidak menajiskan dirinya dengan santapan di raja dan anggur yang diminum raja itu. Daniel sungguh luar biasa kerana dia memberanikan dirinya menyampaikan apa yang diingini kepada kepala istana. Ini boleh dilihat dalam ayat ke-8. Dan kerana tekad Daniel lah, Tuhan kurniakan kasih dan sayang dari pemimpin pegawai istana itu untuk memenuhi apakah permintaan Daniel. Apakah permintaan Daniel kepada pemimpin istana tersebut? Daniel meminta untuk makan sayur dan hanya minum air sahaja. Terlihat sungguh luar biasa keberanian Daniel. Dan seterusnya kita lihat pada ayat yang ke-17. Saya baca, kepada keempat orang muda itu, Allah memberikan pengetahuan dan kepandaian tentang berbagai-bagai tulisan dan hikmat, sedang Daniel juga mempunyai pengertian tentang berbagai-bagai penglihatan dan mimpi. Sungguh luar biasa juga. Seterusnya, contoh, orang-orang yang takut akan Tuhan, taat pada Tuhan, Tuhan pasti akan memberkati.
Ya, sehingga Raja Nebukadnezar pada ketika itu mengakui bahawa tidak ada orang yang setaraf kepandaian Daniel dan 3 rakannya itu. Ini mengajarkan kita ketika kita setia dan hidup takut pada Tuhan, Tuhan tidak akan meninggalkan kita dan tidak akan berdiam diri, tapi Tuhan akan menjaga dan melindungi serta memberikan yang terbaik. Khususnya kita boleh lihat ayat tambahan di dalam Mazmur 119 ayat 11. Hai orang yang takut akan Tuhan, percayalah kepada Tuhan. Dialah pertolongan mereka dan perisai mereka. Ya. Dalam ayat ini kita dapat lihat, jangan takut, jangan khawatir, tetaplah menjaga iman, kepercayaan kita kepada Kristus. Seperti apa yang Tuhan lakukan pada Daniel dan 3 orang rakannya, Tuhan berikan yang terbaik, memelihara mereka dan memberkati mereka. Mari kita sama tetap berdiri teguh dalam iman percaya kita di tengah-tengah situasi yang mungkin banyak orang lain yang tidak percaya akan Tuhan. Wow, rumusan cerita yang sangat bagus kalau kita lihat di sini kan, daripada kesetiaan Daniel dan rakan-rakannya itu, keputusan daripada itu kita melihat bahwa mereka ini berapa kali bijak daripada orang lain? 10 kali. Itu bukan perkara yang biasa, bukan? Ya, Bayangkan kalau di Malaysia kan ada orang yang bijak, dia adalah lebih 10 kali bijak daripada orang itu. Jadi itu adalah mukjizat ataupun kuasa apabila kita setia dan terus berpegang teguh kepada Tuhan. Saudara Gabriel. Ya, betul. Jadi di sini tadi saudara Dylan telah menyebut 4 nama, di mana kalau kita lihat nama untuk pengetahuan semua kita yang menonton dan juga yang mendengar, nama Sadrak, Mesak dan Abednego ini diberikan kepada sahabat-sahabat Daniel. Itu nama Babylon mereka. Tetapi nama sebenar mereka, nama bangsa Israel mereka adalah seperti yang disebut Daniel, Hananya, Misael dan Azaria. Okey, itu nama mereka. Dan kalau di bahagian tahukah anda ini, mungkin Pastor Adam boleh kongsikan. Bacakan di sini, Pastor. Tahukah anda, nama Sadrak, Mesyak dan Abednego diberi kepada sahabat-sahabat Daniel, dan itu benar, mereka juga memberikan nama Daniel Belshazzar. Ini dilakukan oleh orang Babylon sebagai percubaan untuk memasukkan cubaan mereka ke dalam masyarakat Babylon. Walaupun mereka adalah tawanan, mereka bukanlah hamba. Mereka ditawan daripada keluarga di Raja Israel dan tujuan untuk membantu mereka mentadbir kerajaan yang baru ditawan oleh Babylon. Ini adalah kebiasaan mereka zaman dahulu. Daripada makanan yang diberikan kepada mereka, dapat dilihat bahawa mereka dilayan lebih baik daripada orang Babylon yang lain. Dan ini bermaksud bahawa apabila mereka mempertahankan iman mereka dan menolak hadiah daripada yang diraja, adalah satu risiko yang tinggi. Jelas sekali orang-orang pemuda ini adalah pemuda yang telah mendedikasikan hidup mereka kepada Tuhan dan menurut apa yang Tuhan rencanakan kepada hidup mereka. Amin. Mari kita katakan amin kepada Amin. kenyataan itu. Ya. Jarang dan susah sekali kalau kita ingin mendedikasikan diri kita kepada Tuhan 100%. Kita boleh lihat dalam kehidupan kita pada saat ini. Tetapi di sini kita dapat lihat di dalam kehidupan bangsa belia ataupun pemuda bangsa Yehuda ini, mereka mendedikasikan 100% kehidupan mereka kepada Tuhan menurut. Sebab itu seperti dalam topik kita tadi, penurutan. Adakah penurutan itu ke arah yang baik ataupun ke arah yang jahat? Kalau kita lihat ada 2 penurutan di sini, di mana adakah Daniel dan rakan-rakannya perlu menjadi penurut kepada arahan diraja, diberikan makanan yang mewah dan sebagainya, ataupun menurut kepada Tuhan. Jadi itulah tadi cerita kita dan ringkasan cerita kita yang telah diberikan oleh saudara Dylan bersama dengan kita, dan tahukah anda yang telah dikongsikan oleh Pastor Adam juga yang bersama dengan kita. Dan sekarang kita pergi kepada kupasan soalan-soalan daripada inti cerita kita tadi, di mana soalan yang pertama dan kedua yang akan dikongsikan oleh saudari Ruth, di mana saya bacakan di sini.
Soalan yang pertama, adakah Anda biasa mendengar nama yang disebut dalam cerita ini? Dan soalan yang kedua, apakah kepentingan mereka yang seterusnya dalam Alkitab? Jadi untuk soalan yang pertama, ya, nama tersebut biasa didengar di dalam kitab Daniel, seperti Daniel sendiri atau nama baru yang diberi ketua pegawai istana, iaitu Batsazar, Hananya dengan nama barunya Sadrak, Misael dengan nama barunya Mesak, dan Azaria dengan nama barunya Abednego. Untuk soalan kedua pula, melalui inti cerita kita pada minggu ini, kita dapat lihat bahawa kepentingan mereka sangat penting bagi Raja Nebuchadnezzar kerana setiap kali Raja menentukan persoalan yang memerlukan penerangan dan pertimbangan, tanggapan keempat-empat orang pemuda itu 10 kali lebih baik daripada jawapan dan tanggapan semua pemilik dan ahli sihir di seluruh kerajaan Baginda. Wow, itu adalah sesuatu yang sangat menarik kalau kita lihatkan Ya. dari belia ini, mereka yang 10 kali lebih bijak digunakan di dalam kerabat diraja untuk kepimpinan, itu adalah sesuatu yang luar biasa. Saya harap ini dapat memberikan inspirasi kepada para belia sekarang untuk lebih tetap Betul. setia, agar dari situ juga Tuhan dapat mempergunakan kita di dalam pelayanan. Ya, betul. Terima kasih saudari Ruth yang telah berkongsikan pendapat beliau untuk dua soalan ini tadi. Dan seterusnya kita akan mendengar pendapat Kinan untuk soalan yang ketiga. Pada pendapat anda, apakah penurutan mereka kepada panggilan Tuhan hanya sekadar satu kebetulan sahaja? Bagi saya tidak percaya ia hanya kebetulan. Penurutan mereka adalah hasil iman yang kuat dan keyakinan kepada Tuhan. Ya, kalau kita lihat kan Pastor, iman ini memainkan peranan yang sangat penting dalam kehidupan kita yang menurut Tuhan. Ya, bagi saya melihat kepada, kalau kita sebutkan perkataan kebetulan itu adalah sebagai seorang yang percaya kepada Tuhan, saya percaya Tuhan mempunyai rancangan di dalam kehidupan kita. Jadi apa rancangan di masa depan Tuhan tahu. Ya, Jadi itu betul. bukan kebetulan, itu adalah rancangan Tuhan. Ya, betul. Terima kasih saudara Kenan untuk pendapat untuk soalan yang ketiga tadi. Jadi soalan yang seterusnya, adakah anda akan melakukan perkara yang mereka lakukan dalam situasi yang sama, saudari Rachel? Ya, saya akan melakukan perkara yang sama seperti mereka. Saya akan berusaha untuk tetap setia dan tetap setia kepada Tuhan dan memegang teguh pada iman saya walaupun dalam situasi yang sukar. Wow, itu memang nilai keimanan yang sangat tinggi, kan, Pastor? Ya, saya berharap semua kita mempunyai nilai keimanan sedemikian juga. Ya, jadi untuk soalan yang seterusnya, saudari Rachel juga, apakah maksud mengikut Tuhan dalam hidup anda? Mengikut Tuhan bagi saya ya bermaksud mengikut ajarannya. Okey. Tapi Pastor, seperti yang saudari Rachel kongsikan tadi, mengikut Tuhan adalah mengikut ajarannya. Adakah itu mencukupi, Pastor? Mengikut Tuhan adalah mengikut ajarannya. Ya, saya setuju dengan itu, tetapi tambahan dengan iman. Yes, dalam tingkah laku kita itu sangat penting, tetapi tambahkan dengan iman itu melengkapi antara satu sama lain. Jadi kalau kita lihat di dalam kehidupan Daniel dan rakan-rakannya, mereka beriman. Sehingga kan kalau kita lihat di sini apa yang raja telah tawarkan kepada mereka, mereka turut, mereka tahu apa yang baik, mereka lakukan perkara yang praktikal, dan dalam masa yang sama mereka beriman, masih berpegang teguh kepada Tuhan mereka. That's the thing. Okey, Pastor. Terima kasih saudari Rachel dan juga Pastor yang memberikan pendapat tadi, dan saya juga setuju dengan pendapat ini. Tapi menjadi persoalan kepada semua kita, juga soalan tambahan di sini. Kalau dalam keadaan ini, adakah maksudnya kita sanggup untuk hidup dan mati untuk Tuhan? Mungkin kalau kita mendengar saja ataupun mengikuti ajaran begitu saja, itu adalah perkara yang senang untuk dilakukan. Tapi adakah kita ingin mati sekali untuk apabila kita mengikuti Tuhan? Ya, Itu persoalan yang sangat besar. Gabriel, saya selalu bayangkan kita sering senang mudah untuk dikatakan, tetapi bila masuk ke perkara yang praktikal, bila ya betul-betul berlaku di dalam kehidupan kita, itulah sebenarnya untuk kita betul-betul beriman, Ya. percayai apa yang Tuhan ajarkan kepada kita. Ya, itulah tadi. Dan kita pergi kepada soalan yang seterusnya, di mana soalan yang ke-6
yang akan dikongsikan oleh saudara Dylan. Adakah anda terkejut dengan bagaimana baiknya mereka dilayani oleh musuh mereka? Soalan ini, saya jawapannya ringkas. Jawapannya adalah tidak. Kenapa? Karena kita tahu bahwa Daniel dan rakannya sangat setia kepada Tuhan. Ini dapat kita lihat bagaimana Tuhan memberkati, melindungi dan berikan yang terbaik kepada mereka. Berapa banyaknya tawaran yang diberikan oleh Raja, tetapi mereka memilih yang terbaik untuk menjadi penurut kepada Tuhan. Okey, terima kasih saudara Dylan. Manakala kalau saya tadi, saya sangat terkejut. Kenapa mereka ini menolak makanan yang baik-baik yang diberikan raja? Ini adalah makanan yang tip top sekali, makanan yang mewah kan? Makanan diraja. Ya. Bukan makanan biasa, makanan diraja. Kan? Bayangkan macam mana cara hidangan dia. Ya. Dan kalau bagi saya memang akan terkejut. Bukan main mewah lagi. Kalau kita katakan itu mungkin, kalau ayam mungkin top grade ayam. Kelas AA. Ya. Kalau mungkin daging tadi seperti beef mungkin lebih tinggi daripada Korean beef punya grade kan? Ya, wagyu ya mereka katakan. Kalau belia kita lah pada masa ini sangat terpengaruh dengan budaya Korea kan, jadi kita lihat di sana terutamanya produknya dan juga cara makanan mereka, terutamanya beef mereka. Dan kalau kita lihat di sini itu adalah sebagai gambaran saja yang saya berikan. Tapi bagi saya, kalau saya di situasi ini, saya sangat terkejut dengan bagaimana mereka ini dilayani sangat baik sekali oleh bangsa Babylon ini, oleh Raja Nebukadnezar terhadap mereka. Terima kasih saudara Dylan yang memperkongsikan pendapat beliau. Dan soalan yang terakhir yang akan dikongsikan oleh saudara Kinan. Adakah cerita ini memberikan apa-apa implikasi kepada gaya hidup anda dan cara anda makan? Ya, ia mengingatkan saya tentang pentingnya menjaga tubuh sebagai anugerah dari Tuhan dan memilih untuk hidup dengan disiplin dan hormat. Okey, terima kasih saudara Kinan yang memberikan pendapat yang ringkas itu tadi. Jadi dapat kita lihat implikasi kepada gaya hidup kita. Kita harus memilih gaya hidup yang lebih sihat, lebih ringkas. Kalau kita lihat di sini hanya makan sayur saja yang sehat-sehat. Tapi adakah itu boleh kita laksanakan dalam kehidupan kita, Pastor? Ya, kalau disebutkan makan sayur saja yang sehat-sehat tanpa pengetahuan, yes. Itu kadang-kadang boleh membinasakan kita. Betul. Malnutrition dengan Ya, itu. betul. Jadi pengetahuan itu sangat penting. Sebab kita berbicara tentang makanan, pengetahuan itu sangat penting. Sebab itu pengetahuan tentang nutrisi adalah sangat penting untuk gaya hidup yang sehat. Sebab itu saya percaya Daniel dan rakan-rakan dia, mereka tahu apa yang baik untuk tubuh mereka. Mereka melihat bahwa makanan yang disediakan raja itu baik, ya memang mewah, tetapi mereka juga tahu apa yang baik dan tidak baik untuk tubuh badan mereka. Sebab itu pengetahuan itu sangat penting. Okey, baiklah Pastor. Untuk pandangan itu tadi, jadi semoga bermanfaat untuk para penonton kita yang mendengar dan juga menonton program kita pada minggu ini, di mana adalah sangat penting pengetahuan untuk kita menjaga cara hidup kita dan juga cara kita makan. Jadi di sini ingin saya bacakan di pandangan lain dalam buku Ellen G. White, The Sanctified Life, muka surat 25. Janganlah ada orang yang menganggap diri mereka suci tetapi tidak mempedulikan kesihatan tubuh mereka, dengan mempunyai anggapan bahawa bersikap ketidaksederhanaan itu bukanlah dosa dan tidak mendatangkan kesan kepada kerohanian mereka. Akan tetapi secara semula jadi akan ada hubungan yang erat di antara fizikal dan juga moral. Apa sahaja tabiat yang tidak membawa kepada kesihatan akan mengakibatkan kemerosotan di dalam kesihatan yang lebih tinggi. Tabiat makan dan minum yang salah akan membawa kepada kesalahan tindakan dan juga pemikiran. Jadi di sini ingin saya ambil ayat penekanan untuk kita semua, di mana saya ambil daripada Roma 16 ayat 19. Kabar tentang ketaatanmu telah terdengar oleh semua orang. Sebab itu, aku bersukacita tentang kamu. Tapi aku ingin supaya kamu bijaksana terhadap apa yang baik dan bersih terhadap apa yang jahat. Jadi, sekarang kita pergi kepada kesimpulan ataupun rumusan cerita kita pada minggu ini. Pelajaran kita yang akan dirumuskan oleh
saudari Ruth. Jadi untuk rumusan, penurutan mempunyai banyak jenis dan bentuk. Tetapi realitinya adalah Tuhan mahu kita menuruti sebab itu adalah yang terbaik untuk kita dan itu menunjukkan hubungan kita dengan Dia. Dengan menjadi mereka yang mempercayai Tuhan, kita akan menunjukkan kepada dunia bahawa Tuhan itu boleh dipercayai. Kita menuruti Tuhan bukan untuk membuat Tuhan menerima kita, tetapi kerana kita sudah diterima. Jadi untuk mengakhiri pembincangan kita pada hari ini, saya ingin berkongsi ayat di dalam Yohanes 14 ayat 15. Jika kamu mengasihi aku, kamu akan mentaati perintah-perintahku. Baiklah, terima kasih saudari Ruth untuk kesimpulan dan juga rumusan pelajaran kita pada minggu ini, di mana adalah penurutan adalah perkataan yang baik, tapi kita harus melihat penurutan itu ke arah yang bagaimana. Ya, dalam Alkitab seperti Alkitab ayat yang dibacakan tadi, if you love me, keep my commandment. Jadi sangat senang untuk kita sebagai Kristen mengatakan saya mengasihi Tuhan. Tetapi untuk menyimpan apa yang Tuhan katakan itu agak susah. Tapi Alkitab katakan tadi, dia katakan bila kita betul-betul mengasihi Tuhan, kita harus mengikut, menyimpan commandment Dia. Itu yang sangat penting untuk kita ikuti pada masa sekarang ini. Okey, itulah tadi. Terima kasih Pastor untuk penambahan itu tadi. Jadi bolehlah kita renungkan dalam kehidupan kita, kalau kita mengasihi Tuhan seperti Daniel dan rakan-rakannya, kita harus menurut hukumnya 100%. Tambahan lagi, Ya. kalau kita ingin menjadi lebih bijak, turutilah apa yang Tuhan katakan kepada kita. Karena Alkitab juga katakan, permulaan hikmat, takut akan Tuhan adalah permulaan hikmat. Jadi untuk kita lebih bijak, takut akan Tuhan, hormatilah Tuhan, ikut apa yang Tuhan katakan di dalam kehidupan kita. Amin. Ya. Jadi itulah tadi pelajaran kita pada minggu ini. Penurutan adalah perkataan yang baik. Dan sekarang kita akan serahkan masa kepada saudara Dylan untuk doa penutupan kita. Mari kita berdoa. Tuhan Bapa kami di syurga, syukur dan terima kasih kepada Engkau ya Tuhan kerana kesempatan ini untuk membicarakan program inspirasi belia kami pada minggu ini, yaitu penurutan adalah satu perkataan yang baik. Bila Engkau terus memberikan kami kebijaksanaan untuk jadi penurut yang baik, yaitu mendengar dan sentiasa mengikuti kehendak Engkau ya Tuhan, dan jadi penurut yang setia untuk membolehkan kami semua mengetahui mana yang baik dan sebaliknya. Terima kasih atas segalanya dan berkat yang Engkau berikan kepada kami, dan teruskan memberi berkat kepada Engkau ya Tuhan, supaya kami dapat berkat kepada Engkau dan keselamatan kepada kami, supaya kami dapat menjalankan kehidupan seharian kami dengan baik dan menjadi seorang penurut yang terbaik menurut kehendak Engkau ya Tuhan. Terima kasih atas segalanya dan mendengar doa kami. Semua ini kami serahkan dalam nama Engkau Yesus Kristus, jadi Juru Selamat kami. Amin. Amin. Terima kasih saudara Dylan untuk doa penutupan tadi. Jadi itulah tadi Pastor dan pelajaran kita pada minggu ini. Dan terima kasih kepada penonton semua yang mendengar dan juga yang menonton. Jadi kita akan bertemu lagi pada pelajaran yang seterusnya, Pastor, kan? Ya, dan terima kasih juga yang telah berserta setia di dalam program ini. Sebenarnya di dalam pelajaran ini tadi saya merasakan lebih banyak perkara yang kita perlu cover sebenarnya, sebab pelajaran ini sangatnya luas. Ya. Jadi untuk mengetahui lebih dalam lagi, sertai kami di dalam program yang sama pada minggu seterusnya. Ya, itulah tadi. Jadi itu saja daripada kami. Semoga Tuhan memberkati. Bye-bye.